Tha bruadar agam. Là Mhartin Luther King Òg. Rugadh an t-Urramach Martin Luther King Òg air an 15mh latha den Iuchar, 1929, ann an Atlanta, Georgia. Bha e an sàs gu mòr anns an iomairt airson còraichean dha na daoine dubha anns na Stàitean Aonaichte. Bha an strì airson còraichean dha na daoine dubha aig cridhe politics san dùthaich sin aig an àm. Bhiodh an t-Urramach King a' coinneachadh ri cinn-suidhe nan Stàitean airson còraichean dha na daoine dubha agus dha na daoine bochda a thoirt air adhart. Chaidh a chur an grèim leis a' phoileas iomadh uair air sgàth 's na h-iomairtean aige. Ann an 1963, bha e aig ceann na caismeachd air Washington. 'S ann aig a' chaismeachd a thug e seachad an òraid a b' ainmeile a bha aige riamh. Tha bruadar agam. Dh'inns e dhan luchd-èisteachd mun bhruadar a bha aige gun tigeadh crìoch air gràin-cinnidh anns na Stàitean Aonaichte. Cuideachd ann an 1964, choisinn Martin Duais Sìth Nobel. Bha ceannardan dubha eile, leithid Malcolm X, a' cur air adhart feallsanachdan nas cruaidhe a thaobh a bhith sabaid an aghaidh ana-ceartas. Bha Martin Luther King Òg ainmeil airson a bhith a' cur air adhart feallsanachd stèidhichte air comharrachd neo-ainneartach. Thug Martin daoine bho gach creideamh agus gach cinne còmhla airson sabaid an aghaidh ana-ceartas mar seo. Bha e pòsta ri Coretta Scott. Bhàsaich Coretta ann an 2006. 'S e ministear Crìosdaidh gu math làidir a bh' ann am Martin, agus bha e cheart cho math air searmon a thoirt seachad 's a bha e air òraidean cumhachdail a thoirt seachad. Gu mì-fhortanach, chaidh Martin a mhurt air a' 4mh latha den Ghiblean, 1968, ann am Memphis, Tennessee. Cha robh e ach 29 bliadhna a dh'aois aig an àm. An oidhche mus deach a mhurt, thug e seachad an òraid mu dheireadh aige. Chan eil e gu diofar leamsa a-nis, oir tha mi air a bhith gu bàrr na beinne, agus tha mi air coimhead thairis, agus tha mi air tìr a' gheallaidh fhaicinn. 'S dòcha nach fhaigh mi fhèin ann. Tha mi ag iarraidh gum bi fios agaibh a-nochd gum bi sinne, mar shluagh, a' dol gu tìr a' gheallaidh. Mar sin tha mi toilichte a-nochd, chan eil dragh sam bith orm, chan eil eagal orm ro dhuine sam bith. Tha mo shùilean air glòir teachd an Tighearna fhaicinn. Tha co-là-breith Mhartin ga chomharrachadh mar Là Saor Poblach air an 3mh Diluain den Iuchar gach bliadhna.